صلى الله عليه وسلم، واخترت منهم أولو العزم، واخترت منهم إمام الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم يا مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات، اللهم ألهمنا الدعاء الذين ندعو لهم. Ya Allahu, ngaruhombao heze ilmu yahaho, ya Allahu, ho ujuzi wahaho, urijuze e dua ndayipvi ikao ndo ridjo wasomeya o wandru wanu randzi usiku wa maudu. Ya Rabbal Alamina, ngaruhombao unike wandru wanu ze haja zahawo nde uzidjuo, reka haja zahe mdrumme, reka zahe mdrumshe, reka zaho wana, reka zahe maesha, reka zahe unono, wende udjuo ze haja ikao ndo walo nizo. Ngaruhombao alhimna, ya Rabbal Alamina, heze rahma zahaho ikao usomesa wo wandzao, wo udzubisiza mdrumwa haho, ilmu ikao hurambia ridunge zo mtrume hamba, hamba rifanye istikhara, ya Rabbal Alamina, djaaliya ze raka mbili za istikhara ya leo, ridjoka hiswali ili ridjuwe ye dua ndayipvi ridjo wasomeya, djaaliya, ya Rabbal Alamina, dua idjoka kabuli, idjoka mwafaka, ya Rabbal Alamin. Uridjaaliye ridjuwe dua iyo masihu ya leo yanu, ili maudu riwasomeye, randzi maudu waswili ye djumwa. اللهم يا مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا من له الملك والملكوت والجبروت والعظمة والكبرياء. اللهم إنا نسألك وأنت الله في عليائك أن تيسر لنا أمورنا. اللهم ألف بين قلوبنا وسهل لنا أمورنا وفرج همومنا. اللهم اقض حوائجهم واستر عيوبهم وفرج همومهم وألف بين قلوبهم وقلوبنا يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الطول والإنعام. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Watukufu ikao ndo mlo harimwa e darasa, mdjo urisamihi, mratsidjo hausiu. Mdjo urisamihi watukufu. Okana, ngaridjo tafsiri e ndrongoo ya nne apvasa inu, ngaridjo tafsiri e quatrième chose, mana ze dakika sa zihisa, ze minuti au rambe ze dakika zisa zihisa, sha ngaridjo hendjeza 2 minutes, ze minuti zihisa, ngarendjezao 2 minutes, iri tafsiri ila ndrongoo ya saya, ili mwanadamu yaifanye, Mwenyezi Mungu yamuhifadhwi, ili yadjaaliye mndru yandje mbepvoni pvwatsina hisabu, pvwatsina jugement. Ngari tafsiri numéro 3, na mrisamihi uka karina udjuwa reziye ze dua, uka wanu wandru muhimu, ikao ngwadungao ze darasa, wantsi wadjeni, sa wanu wandru wadungao ze darasa zahatru, tsi basi walo na tabu malahoni hao, tsi basi walo na problème, au walo na haja, wadjodjo wende waone wagangi, wakufuru, wahansu, no kwadjenda waona wagangi, sha waamini ye Kur'ani, waamini ze dua, haizo lazima riwaombeleze dua, iyo nde Isilamu ivumbulwao, wo ndo imani ivumbulwao, uka mdzima ndasi yaritsaha, uka ngena mapesa, hadjodjuwa ende yahule zindru ya fulani, sha ngono uka ye mapesa yale yatowe swadaka, reka mba wetiti reka mendji yatowe swadaka. Ili Mungu yamlekeze izo wana, au Mungu yamnike maesha, au Mungu yamtole tabu, au Mungu yamlekeze ze mdrumme, au Mungu yamnike wana, au Mungu yamnike unono, au, yani, amini, yapvo lazima riwaombeleze dua, tsi basi madama ngariwonao ze résultat uka wendji, hata ngarimtiniao ni ze audio mwishiya zindji, hata djana na wasaya ikao, ngoonesao kana ze fatiha rawatoleya, ne swadaka watowa, zidja makubuli na ndrongoo zika ndziro, izo apvo karina udjuwa riziye ze fatiha za mndru, atsunamba karenge wakati mwindji lazima, risarandisa, apvo lazima ridorenga 5 minutes za kamili, ama leo 5 minutes, raombela ze dua, sha e dua ndayipvi ridjo ndiso wasomeya, ngaridjo hidjuwa e masihu ya leo, eka risa rifanya istikhara, sha risa ribuwa ze dua zahao. Bismillahi, e numéro 3, ndayinu yambwao, وعلى ربهم يتوكلون. Fundi Beza wambe bo wakati uhisa. Walamba kuna udépenser 2 minutes, 2 heures de temps. Tsamba karina udépenser, sha zidji dépenser wizo. Bof, tsamba karina udépenser. Sisi karina udépenser. Sha ze minutes izo zidji dépenser. Epvo namnisamihi. Ngasina 2 minutes yayi. وعلى ربهم يتوكلون. Ika nganyao Beza utiye commentaire wandzihe numéro 3. Namnisamihi. Bof, wala hamba karina udépenser 2 minutes, 2 heures de temps. Tsilaguwa karitso dépenser 2 heures de temps. Be ze minutes wizo zidji dépenser. Mi ndja dépenser 2 heures de temps. Ze minutes nde zadji dépenser. Ze minutes ngazidji dépenser. Sha mi ntswandza ndépenser. Zidji dépenser wizo. Yapvo narilaumu ze minutes, les minutes là. Pourquoi les minutes tu as dépensé là ? C'est votre problème, minutes là. Watukufu, numéro 3. Enda hivi, وعلى ربهم يتوكلون. Mtrume alayhi salatu wassalam wakana ye swifa ya raru yaho wandru wadjoka undjia mbepvoni pvwatsina hisabu. Wandru wao haina ndrongoo za wahundra kwadja paro désactiver, kwadja paro désactiver, haina ndrongoo za wahundra. Wotso tawakali Mungu, kwadja paro dhwaniya Mngu nayi, kwadja paro kwa dhwaniya Mngu kabla Mngu ngu wayengo, uke pvanu tsirende, ye pvanu zini hundru za bari, ye mana zitso uhundra fulani, leo mndru afiwa, ye ntsu ya raru djau, na problème, owandru wawo ye swifa ya raru walo nayo. Hayina ndrongo za wahundra harimwa ye maesha hawo, wotso tawakali Mngu, wotso kapvo Mngu dju, kudja paro wawona wa décourageha, wamba ukana pvala basi, ze ndrongo zahawo kazina uparo kiri, au ze tabu zila kazina uparo roha, wo utawakali Mngu hakuu, wona confiance ya Mngu hakuu. Même ngapvo uwade ulo très difficile. Hambilwa pvanu ngawe na cancer, kuna upvona, kwadja paro décourageha, uka pvala kwanu paro pvona. Watawakali Mngu namna ya daraja, hayina walo nazo, wotso kana twamaa pvo Mngu dju uka ngazidjo ureglea. Reka tabu, wotso kana twamaa uka ngazidjo ureglea. Kwadja paro décourageha ha Mwenyezi Mngu. Reka ye mwana hamenyeha, kwadja paro amba pvanu mwana weka na udja. Wotso kana courage uka, insha Allah, wana wanu Mngu ngudjo walegeza. Hau insha Allah, ze ndrongo zinu rizidungu hata kazitsukiri, ena dweza, sha ngamina imani uka ngazidjo ukiri. Hau pvanu weze tabu zinu ngazidjo ulawa. Hau pvanu mndrume weka tsukiri, ale ngudjo, ngamdjo hundra mndrume. Hayizo owandru wawo, wo ukana ye swifa iyo, ye roho yahawo daima, wo ukana mba indro yambwao tawakal, wo utawakali oha Mwenyezi Mngu hakuu, wona confiance hakuu, wo amini Mngu hakuu, yaani, tsi ndrongo za udjwenda wetsaha wagangi, na, sha wo amini Mngu hakuu. Yaani, wo amini Mngu hakuu, yaani, wona confiance hakuu. Hayina tabu za wahundra wo, yaani, wo kana confiance hakuu ha Mngu. Hayina problème wotso kana courage. Mndrume ha problème wotso kana courage. Yaani, utawakali oha Mwenyezi Mngu hakuu. Hayizo, iyo nde swifa ya raru. Mwanadamu ikao ye utawakali Mngu hakuu. Reze tabu zaho wana, sha kadja paro désactiver ha, uka pvanu basi. Sha toujours yetso tawakali Mngu ha Mngu. Pvanu wanaho, tsitawakali Mngu. Ngo amini ko wana wala, tsitawakali, ngamu amini. Ngo fikiri wana wala ngwadjo paro changer, ngamu amini. Tsi ndo uka ngamfikiri, ngamina uhakika wana ngwadjo changer, ngwadjo ulekelea. Ye ngo fikiri mndrume waho ze tabu za utabisha uzila, ngamfikiri ngudjo lekelea. Ngo fikiri ke mndrume wale namna lo mwade kutsutsa pvanu, ngam amini ngudjo pvona. Kutsawo tsa ngam amini ngudjo pvona. Ngo fikiri namna mdzadze lo mwade, ngam amini ngudjo pvona. Kutsawa radjuha rende rawona wagangi, ntsutsa mgangi. Kudjuha rende rawona wandru wa maga, ntsutsa. Kudja pvanga pvo mrenda wona mgangi amwambia dja, ntsutsa. Hari pvanu zinu mgangi dja unatsi, ntsutsa. Kudjuha warantsi ne imani yaho yinu wadjuha wangala mndru yaho wangala ze habari, ntsutsa. Ile litsi amini, tsitawakali Mwenyezi Mngu. Yaani, wanadamu wao, wo utawakali oha Mwenyezi Mngu. Hayina zadjiri wotso tawakali. Kapvatsi mwanadamu koshinda wa décourager, ili imani yahawo irohe watsitawakali oha Mwenyezi Mngu. Kwana uhundrwa ni tabu, wahundrwa ni problème, wahundrwa ni mashaka, hata wa décourager he, wambe yapvo kwatsu amini eza Mngu, wotso amini. Sabu huo mbo dua hata kapvatsi changement, tsi amini uke mana tsunika juzi, ngapvo ndrongo yandzo yanike zindji. Tsi amini uke mana tsunika djana, ngapvo ndrongo wandzo yanike zindji. Yaani, yeka décourager, hau mbo dua raha kadja kubali, toujours yetso kapvo Mngu dju. Hayizo, iyo nde numéro 3, eshele bo wakati uhisa, hayina mwanadamu ulo yapvo ikao, ye udjisante uke swifa iyo ngeniyo, na shukuri Mwenyezi Mngu atre j'aime, au yatre commentaire, ambe alhamdulillah. Eka udjisante, uka we utawakali Mngu hakuu. Yaani, we uwona tabu zindji sha we utawakali Mngu hakuu. Au wanaho uhundrwa ni makafa mendji sha, toujours we kudja utso tawakali Mngu. Au ze ndrongo zaho yeni wandzo ufanye zo tsoka na problème, sha toujours utso tawakali Mngu. Yaani, hene mndru woko yene mbe ndriyo ya utawakali. Utawakali mana djishi, yaani, asi confier. Mndru ikao asi confier Allah. Hayina mndru ngo problème asi mconfier. Tawakali, ça veut dire, mndru mbao asi mconfier, soit ya uconfier Mngu hakuu. Hayina za mdjile tso confier Mwenyezi Mngu, subhanallah. Hautsaha, iyo nde numéro 3. Ili o wakati usa uhisa, tsendjeza 2 minutes wakati uhisa, mdjo unisamihi wakati usa uhisa, subhanallah, wakati uhisa, na mnisamihi. Ngamwesheleyo mndru, woko hanipvesha message, kadjapveha audio, hanipvesha message. Uwo hatowa swadaka trois fois. Ngamwesheleyo mndru, hatowa swadaka trois fois. Hatowa swadaka yahe usiku ula wa Mwali madrasa mwando. Harudi hatowa swadaka, ntsweshela ila nda ibi bese ila nde, ntsudjuwa ila nde cyclone, ntsudjuwa nde madji yakaheya, nda hupvini ntsudjuwa. Azahe hatowa swadaka trois fois. Ye swadaka hatowa trois fois yahundre hazi. Uka hadéposa bala CV, tsi djindri na CV, nyinga mdjuwa ze CV. Wo mwanamshe ule apvo harimwa darasa undungo, apvasa inu nge en direct apvo undungo. Hadéposer, yahundre hazi. Basi o mahala henda déposer, Yambilwa ka ngudjo dolipvwa riali ngapvi? 1265. Halafu hambilwa ye hazi, ngudjo dolipvwa 1265 par mois. Halafu abale CV ne ze ndrongoo za pia, hende ha déposer o mahala iho yadja dolipvwa ze 1265, yadolipvwa. Basi hatowa swadaka, déjà ngasina mezi 6. Hatowa swadaka ya handani. Mais c'est, je pense, 5 mois, je pense, ou 6 mois. Hatowa swadaka handani, rimtole fatiha, handja harimwa ze fatiha. Haridja towa swadaka pvili, rimtria harimwa ze fatiha. Ridja rimtowa, hadja handja harimwa fatiha ya raru, trois. Basi ze mbili za mwando kadja hundra kabuli. Yaani, ye kabuli idja sha, Mwenyezi Mungu amuhifadhwi na mabaya. Katsoka wale Mungu akomuntria mabaya. Pvala ye fatiha ya mwando, pvala kadja nikiwa sha Mungu akahomuhifadhwi na ndrongoo. Toujours fatiha itsodja makabuli. Sha pvala Mungu akahomuhifadhwi. Ya mwando kadjaona résultat, ye hazi kadjarengwa, kadjarenda dje, ye deux fois. Bo fundi ze fatiha zihisa rifanya ndjawa, hundre hazi, haridja hatowa kadwa pvili. Hatawakali, hatawakali Mungu kadja décourager, hatawakali, hatowa tsena swadaka pvili, ridja rimtria harimwa ze fatiha. Kadjaona ndrongoo. Basi ze fatiha za raru, ridi rimtria. Kadja décourager, haridja towa swadaka trois fois. Rimtria ze swadaka za nyumeni zinu. Nde za nyumeni zinu zakaupvira, eze ntsu zapvira zile. Harimwa fatiha za hadja. Basi subhanallah, uwezo wa Mungu. Basi handjuliza ribwe message amba bo fundi, ye fatiha idja makubuli. Tsamba idja makubuli dje. Hamba ze swadaka zo ndraru zitso doublewa. E message ngameniyo pvanu, sha ika tsi ndo handza nimwonese ne message ngamdjo wona le dzina lahahe, na mi ntsu handza mwone le dzina. Hamba itso doublewa. Tsamba urende, hamba la tsika tsidjo handza ni décourager ya mwando ni ya pvili. Tsamba urende, hamba ila hazi nakandza nirengwa nile na déposer yahe ndolipvwa 1265, bahi tsirengwa indrwadji, ho bureau ndiho hiho sha tsirengwa indrwadji, riali ngapvi? Hamba 2500. 2500. Hende déposer ze CV, yarengwa ya 1265. Ye fatiha rizitowa handani hawono kapvatsi résultat. Na pvala Mungu akahumtsa ye nkuu. Subhanallah. Pvala hadjo djuwa décourager hambe ntsutowa swadaka. Mungu yamba ba hapva ntsuhunika. Ewa kutsotowa kado ndzima swadaka pvo ze fatiha kudjaona zila wakautsaha udécourager, ba ntsunika. Hadjo djuwa zi, sha hamba mamrudi ntowe ya pvili tsena basi. Yeza djiri ndezi bo fundi, haridja towa ya pvili. Kazidjadja, hawono kadja hundra, kadja décourager, haridja towa swadaka troisième fois tsena. Kadja décourager. Basi ngale hazi ya hundra, hanambiya uka bo fundi, e hazi yanikiwa 2500 euros par mois. 2500. Na uwo mndru yakaulila yenda mbiyo, yakautowa swadaka, yahundre hazi ya 1265. E, pvanu ntsuhundre hazi ya mille inu, inu bo fundi inu bahati, ngwambo ila bahati chance inu. Pvanu ntsina hazi 1260 yo bahati. Bahi Mwenyezi Mungu atsoka udja mnike, yaani ngapvi? 2500. 2500 par mois. Yapvo ngamiswiri uka, ngudjo ridja towe swadaka harimwa zintsene. Mbapvi ngamiswiri. Amiswiri, randzi hanambiya izo ka bo fundi, tsatsi parisa ya ulipvwa 2500, amiswiri uka pvo kana ulala. Amiswiri uka pvo ngudjo ridja mbe bo fundi, amtowa swadaka sa tsena, ba ngamwandzo zindrwadji. Hauka hawono ye preuve, amiswiri uka ngudjo andza yatsahe za sa tsena, itso tsi nde hazi sha hadja zindrwadji. Mwenyezi Mungu narinike za kheri, arinike baraka na maesha mema, yatawakali Mungu, yetsi mtsovu. Mtrume hamba ye alama ya raru, yaho wandru wadjoka undjia mbepvoni pvwatsina hisabu, وعلى ربهم يتوكلون. Wo utawakali Mungu hakuu, wo ukonfier Mwenyezi Mungu hakuu, wo kwadoka na doute. Nari confier Mwenyezi Mungu ye maesha hatru, ze tabu zahatru, ze ndrongoo zahatru. Nariwone tabu hata, narike djumwa confiance ya uconfier Mwenyezi Mungu. Naritsirentsi uomba Mungu, ba dua, inu nde silaha ya mwanadamu Islamu. Eza heya ziheya ha dua, za siha zisiha dua. Utsiparo décourager, nari confier Mwenyezi Mungu katsina zimshindao. Watukufu, e numéro 4, ngaridjo hendelea maudu, risa rimwelezani ze ndraru, rimtafsiriani, rimwambiani ya mwando, لا يتطيرون, e ya pvili, لا يكتوون, e ya raru, وعلى ربهم يتوكلون. Ribakisha ne numéro 4, ye swifa e ya nne, ridje rieleze maudu. Mwenyezi Mungu nadjalie ze swifa zinu rizizingare, Mwenyezi Mungu adjalie riamini, ze swifa zinu rikenizo, yadjalie riswali, rifunge, randze dini, nene ze ndrongoo zinu tsena rizizingare, zila mbi rizishandje, randze ze dini. Mwenyezi Mungu adjalie rindjie mbepvoni pvwatsina jugement, pvwatsina hisabu, hauka eka mndru kadjaka udjua hashandje, yapvo yotsoka hamba la kudjazifanya. Yo miongoni mwa ze rehema za Mungu, mndru namba alhamdulillahi, Mwenyezi Mungu amba عفا الله عما سلف. Mngu yetso samihi zapvira. Exemple, hukana ze mafeli waka, eka uono gawa korbo idja udo amba djau, eka le ditso lifanja udo amba djau, eka tsidjidje udo laguwa djau, eka uono mndru basi sura zahe lagini au djau djau, eka ukana ze ndrongo izo, basi o wakati wa djuwa. Wamba basi apvaha tsirantsi, bahi Mngu yetso pardonner zapvira, mndru tsoka hama ndo usiku yazalwa. Yapvo nyontsi piya apvaha ine yaka udo fanya ze ndrongo izo, eka hutreni apvo ka sa tsirantsi, amwandzo nidunge zinu, basi ngotso djwandzisho ka, ngawe hama leo ndapvo wazalwa. Na Rabbi alhamdulillah. Mnyezi Mngu amba, "عفا الله عما سلف." Mngu yetso samihi zapvira piya. Yapvo hata zila nize foti nafanya zila, zila zotso pvangulwa, zila katsutrilwa, zotso pvangulwa piya, mndru hwandisa vie ya nyumeni. Mtrume hamba, "التائب من الذنب كمن لا ذنب له." Ye mndru yatubi yatsaha samaha ha madhambi yayafanya, basi yetsoka hama pvala kadjafanya, hauka pvala pvaha ngwandiso maesha nyumeni, zila wafanya, zotso pvangulwa. Mnyezi Mngu narinike za kheri, rindjie mbepvoni pvwatsina hisabu. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي عليه الصلاة والسلام. Mnyezi Mngu rinike maesha mema duniani na akhira. Mnyezi Mngu rinike za kheri, rasi ro wana ro wandru washereze fami. Mnyezi Mngu ridjaaliye rike wandru wadjo ndjio harimwa Jannatul Firdaus al-A'la. Mnyezi Mngu risamihi madhambi yahatru, ribuliye za kheri, haina ulo na haja sontsi piya, haina mndru udungo ye darasa inu, ra wadzadze, ra wababa, ra makoko, ra wabayi, ra wana, ra mashababi, ra wanaume, ra wanawashe, wontsi piya, haina mndru wadungao ze darasa zinu, no wadjo uzidunga, haina mahala waliyo, Mnyezi Mngu wanike, urinike sontsi piya ze haja zahatru, uritole ze taabu na mabwade, urifunguliye mifungo ya kheri na mariziki mendji. اللهم يا مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات، اللهم سهل لنا أمورنا، اللهم افتح لنا أبواب الخير، اللهم ارزق لنا رزقا كثيرا طيبا مباركا فيه، اللهم سهل لنا أمورنا وافتح لنا أبواب الخير، اللهم ألف بين قلوبنا وارزقنا رزقا كثيرا طيبا مباركا فيه، اللهم ارزقنا رزقا كثيرا طيبا مباركا فيه، اللهم ارزقنا رزقا كثيرا طيبا مباركا فيه، اللهم ارزقنا رزقا كثيرا طيبا مباركا فيه، اللهم فرج همومنا ونفس كروبنا واقض حوائجنا، اللهم استر عيوبنا واستر عوراتنا واستر عيوبنا واستر عوراتنا، اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا وآمن روعاتنا، اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا محتاجا إلا كفيته، ولا طفلا إلا ربيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مسافرا إلا بلغته وسلمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. يسر لنا أمورنا وفرج همومنا ونفس كروبنا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين.